Reka nyete memba wa Paramenti waitu wa Nyabushozi oije otwanjurire ba memba wa Paramenti quickly kandi niinyenda kushaba ngu abakwanjura groups make the message very brief because obwire buriyo nibutukwata. Honourable Kajwengye. Omugyenyi mukuru, Your Excellency the Ambassador Colonel Fred Mwesigye, za tiimu zoona eziri aha, bagyenzi bangye reka ntware omurimo gw'okubanjurira abajwekyerwa baanyu abari aha. Ninza kwebanza. Banyeta Wilson Kajwengye, ndi memba wa Paramenti w'eishaza rya Nyabushozi eri eriturimu hati. Niinyenda kwanjura Honarebo, beitu ntakanjwire Honarebo orikukurataho, reka mbanjurire omukazi wangye ahabw'okuba n'abandi niinyija kubanjura n'abakazi baabo nari abashaija baabo. Ka nyanjure omukazi wangye Nkwanzi za Kajwengye. Yes, nanyenda kuba memba wa paramenti n'okushaba kwangye mwije aha. Spouses baitu n'obu twakubareka. Reka nyete bebembeirwe Honarebo Jovans Rwenduru n'omwami we Moses Rweishe Rwenduru. Jovans please come forward. Honarebo ogwo ni memba wa paramenti w'omukazi wa Kiruhura, mumuteerere omu ngaro. Honarebo Herbert Musaasizi Tayebwa, muteerere omu ngaro, n'omukazi we Flora. Come forward please, MPs come forward. Honarebo Jennifer Abaho Muheesi, memba wa paramenti omukazi ow'eishaza rya Kazo, muteerere omu ngaro. Honarebo Arinaitwe Rwakajara Katambuuka, Memba wa Paramenti orikujwekyera abakozi muteerere omu ngaro. Honarebo Donozio Kahonda owa Ruhinda muteerere omu ngaro. Honarebo William Museveni owa Buhekura, eri eiziina n'erye bamweta Honarebo William Museveni. Aba n'abajwekyerwa baanyu. Aba eriizooba babashemereire kuba bari omu Paramenti, bajeti neeshomwa, kwonka baarugayo bagira ngu nibateekwa kwija kujaguza naimwe. Niinyenda ngu mubasiime. Ezo engaro ka zitarikumara. Niinyenda ngu mubasiime. Kandi aba, ahari aba, niinyenda kubanjura na Honourable Dan Kimosho atwijukire, owa Kazo, mumuteerere omu ngaro. Nooshusha oti yaaza, ahabw'okuba yaari omu kishaayi naateera omupiira na, na tiimu ya Kazo. Ninteekateeka ngu obundi aine ahu yaaza, kwonka niinyenda ngu mumanye ngu turi nawe. Na nyekiro na hati turi nawe. Dan Kimosho. Teerera omu ngaro. Abandi abo abaayanjwire tinkwija kubagarukamu. Honourable Guest of Honour na tiimu ze eziri aha zoona, aba n'abajwekyerwa b'abantu omu Paramenti kandi abeehaireyo, abateiremu esente zaabo, abateiremu eshaaha zaabo, abateiremu obwengye bwabo, abateiremu okwehayo kutebeekanisa omukoro gw'eriizooba. Ekishushani na Guest of Honour. Yes, please you can go down. Thank you. Na team chair and team revolutionary guard, Honourable Chairman Nzeire, come forward for this. Thank you. Nanyenda ngu oyemerere bakuteerere omu ngaro. Dan guma oyemereire hamwe na sipiika wa disiturikiti Stage Mwetware nawe ayemerere muteerere omu ngaro. Reka nshabe ba chairpersons ba LC3. Omwami Matagaizi yemerera bakuteerere omu ngaro. Omwami Andrew Rwakishaija Nyakashashara yemerera bakuteerere omu ngaro. Omwami Kwikiriza Karondano yemerera bakuteerere omu ngaro. Omwami Safari Mugyenyi yemerera bakuteerere omu ngaro. Omwami Robert. Owa Akayanja, emerera bakuteerere omu ngaro. Myanya Butega, emerera bakuteerere omu ngaro. Kakye Tumusiime owa Kinoni, emerera bakuteerere omu ngaro. Chairman kandi wa ba chairmen, Omwami Kakiiza Charles, emerera bakuteerere omu ngaro. Meeya wa Ruseri Town Council, Omwami King Kyanyawanga, emerera bakuteerere omu ngaro. Omwami Matsiko Perez Omujwani, Chairman wa Kenshum, emerera bakwakiire. Ebare, Omwami David Kicuubwa, Meeya wa Kiruhura Town Council kandi host waitu, emerera bakuteerere omu ngaro. Omwami Steven Steven yemerera bakuteerere omu ngaro. Ogwo najwekyera niwe Chairman LC3 w'egomborora ya Rwenshanda. Oh, please, Leocadia Byakatonda ayemerere bamuteerere omu ngaro. Arai. Bakuteerera omu Leocadia niwe chairperson LC3 w'omukazi omu disiturikiti. T'amazima nteerera omu ngaro. Ondiijo abari enyima murekye mbare oh Steven Bugiri Kashaka Kanyaryeru yemerera bakuteerere omu ngaro. Abandi barahi? Kamasimba. Guest of honour reka nkwanjurire Generals. Abari aha, niinyenda kutandika kandi mubateerere omu ngaro abantu aba. Niinyenda kutandika na Brigadier General Francis Kashaka. Engaro z'amaani, Colonel Grip, bakuteerere omu ngaro. Ogwo niwe ka niwe coordinator wa Wealth Creation. Reka nyanjure Colonel McDans Kamugira. Colonel Kamugira ayemerere mumuteerere omu ngaro. Ogwo ni Military Assistant wa Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba. Ogwo ou murikureeba ogwo. Tibakwongyera ezindi. Ka nyanjure Colonel Bariija. Yebare yemerera bakuteerere omu ngaro n'omurimo ogu wakozire munonga. Kano Bush kano ogu naruga omu UPDF omu mahe ag'enyonyi ag'aha mutwe yemerera bakuteerere omu ngaro. Eno ondiijo omuntu areeba and other senior officers present. Guest of honour omu bigambo bikye. Obusingye oburi aha, obugwagye oburi aha, obuteeka oburi aha, entunguuka ei turikure. I'm extremely sorry, ningira ow'amahurire yankingira. Hariho Colonel Fred Mwesigye. Colonel Fred Mwesigye Karakwende, anyenda ngu ayemerere bamuteerere omu ngaro. Hariho eiziina eri ntuura nimweta. Nosha tinamureeba yashora otherwise I know him. Na ningira nti guest of honor obugwagye oburi aha, obusingye oburi aha, entunguuka eri aha, okureebeka gye okuri aha, obuteeka oburi aha n'ahabwa National Resistance Movement. N'ahabwa omusingye ogwatandikirwe abo. Nangwa na kuruga 79, abagiire omu kishaka, abarwaniise obwangamba nyenka, abaaraire omu kiro, abaariirwe ensiri, abahaireyo amagara gaabo okuhitsya n'eri izooba, abatukuumire. Nangwa ahabw'omurimo ogwo nigurikubaasa kuba nigwo gwajunura omugyenyi waitu, ahabw'okuba omurimo nigugumizamu. Kazi inaendelea. Nanyenda ngu mubateerere omu ngaro munonga. Ekyakabiri, Guest of Honour, na niinyenda kukurutsya aba Kiruhura Greater ahabw'okuzaara. Mubateerere omu ngaro. Nimukurukye okuzaara, mukurukye okucuutsya, mukurukye okurera, mukurukye okureeberera, mukurukye okujumburura, mukurukye okucuutsya, mukurukye okunyeetsa, mukurukye. N'okunaga omu muti. Nimukurikye n'okuzaara omwojo nari omushaija kandi ow'omutima gw'eihanga riteereho amaisho. Nanyenda ngu tukwataniise tuteere omu ngaro z'amaani nitusiima His Excellency Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ezo ti ngaro zirikumara. No, no, no. Na ninshaba ngu mwena mwemerere. Orikubaasa amaguru gye ayemerere tumuteerere omu ngaro mazima ga Ruhanga. Engaro z'amaani. Abemereire oku yoona niinyenda ngu tuteerere Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni omu ngaro. Nrm oyee! NRM oyee! Movement oye! President Museveni oye! MK oye! Rra! Reka mbagambire, reka mbagambire bagyenzi bangye, tikwo biba, tikwo bihangwa, twine obusingye, twine okugwa gye ahabwa obusingye obwareetsirwe abashaija aba. Of course tindikwija kwa aha muheru nimanya eki ndakore kwonka President waitu w'eihanga Yoweri Kaguta Museveni akozire ekyafaayo kandi nagumizamu kukitukorera itwe nk'eihanga turi eky'okureeberaho abandi nibatwegomba, abandi nibatwebuuzaho, abandi nibatushaba omubazi, abandi nibagira ngu mukahairwa muta? Na niinyenda ngu itwe abanyabushozi, aba Kiruhura, aba Kazo, aba Western, aba Uganda mukiteerere omu ngaro. Guest of Honour, haine eki naareeba aha kandi nyine amazima n'amatsiko ngu naiwe waakireeba kandi abari aha boona niinyenda ngu mwakireeba. Eminyeeto, abaana bato, abeehaireyo, aba mubateerere omu ngaro abari aha. Abaana ba yunivasite abaruga Makerere na za yunivasite zoona mute emikono ahaiguru babakiire. Student leaders from universities, youth leaders from councils, abakyara, buri omwe nanyenda ngu mbasiime ahabw'omukoro murungi ogu. Naninyenda kugira nti ogu n'omukoro gwa National Resistance Movement. Ebindi nibiija kugambwa omugyenyi mukuru tibyangye. Omugyenyi mukuru nimpendera omurimo gwangye gwaba guri okwanjurira abagyenyi abo. Omwami Tayebwa Musasizi come forward please. Member wa Parliament wa Kashongi. Memba wa Paramenti wa Kashongya yaaba nakiija, natunga okumanyisibwa ngu hariho Major Stephen Rwakanuuma ari aha mumuteerere omu ngaro, Major Tofa Agaba ari aha mumuteerere omu ngaro. Kwonka aba nabo baatutwarira attention na niinyenda ngu mugyenzi wangye Memba wa Paramenti wa Kashongi nawe abaramutseho. Mwebare. MK oye! MK oye! Niinyenda kutwara omugisha ogu gw'okubanza kusiima Ruhanga owampeereza omugisha gw'okubaramutsyaho omugyenyi waitu omukuru na tiimu yaawe, organizers, members ba paramenti, senior officers, generals na buri omwe omu kitiinisa kye. Niinyenda kusiima imwe mwena abaabaasa kwija kubaasa kwakiira omwana waitu. kubaasa kutongoza omupiira kandi okukira munonga niinyenda kusiima Abanyakashongi. Abanyakashongi muri baaha? Abanyakashongi muri baaha? Mukama abampeere omugisha mwebare munonga. Hariho omuntu mukuru ondiijo nanyenda kukwanjurira Guest of Honour n'obu baraabe aba piki baatwara attention. Omuntu mukuru ogwo ari omu kidaara. Ari hariya n'omuteezi w'akaruuru oyehandiikiise kandi orikuhagira gavumenti ya National Resistance Movement. Tumwakiira numuteerera omu ngaro, ogwo ni buri omwe weena oku turi aha. N'ebyo bikye abaranga n'eihanga ryangye. Yebare munonga tumuteerere omu ngaro z'amaani munonga munonga. Aba piki bo basharamu kugyenda omu maisho. Mbwenu bariya baaba bagyenda omu maisho twine Muhoozi, Team Muhoozi Boda Boda Kampala. Gasi mwemerere aba baavuga ba mwirire aha. Aba baavuga baaruga Kampala, amajuta gaabo mwirire aha. Baavuga mutembe n'ahaiguru kyakibaasika. Bavugire baaruga Kampala aha sente zaabo, mbwenu muheereze omukono muhuubire abantu tubateerere omu ngaro z'amaani munonga mazima agaraana. Ti kintu ky'okuzaanisa, bahikire aha ekiro boona baijwire efuufu. Chairman wanyu just gamba ekigambo kimwe muteeyanjura, chairman yirira aho omu maisho. Erinnya yenze Mawejje Frank. Yenze Omugyenyi omukuru yaija kuteera nyuma ekishushani. Nze administrator wa tiimu eno era ffe ekyatuleese wano tweet ya Genero yokka gye twalaba nti 14th ne 26th Mbarara kyekyatuleese okugula amafuta okuteeka ku piki okujja okubugiriza standby generator phase 4 electricity era 26. 26 tulumba Mbarara, bwe tuva Mbarara tugenda kulumba Uganda yonna, tugenda kutambula eggwanga lyonna ng'aba bodaboda. Babalimba e Kampala gyetuli. Tiimu Chairman oye! Tiimu Zaire oye! Tiimu MK oye! International Resistance Movement. Tumwakira nimuteerera omu ngaro, ogwo ni buri omwe weena oku turi aha. N'ebyo bikye abaranga n'eihanga ryangye. Mwebare munonga tumuterere omu ngaro z'amaani munonga munonga abapiki bo basharamu kugyenda omu maisho mbwenu bariya abandi bagyenda omu maisho twine Muhoozi team Muhoozi boda boda Kampala just mwemerere aba bavuga ba mwirire aha aba bavuga baruga Kampala amajita gaabo mwirire aha aha bavuga mutembe n'ahaiguru kyanikibasika bavugire baruga Kampala aha sente zaabo mbwenu Muheereze emikono muhuubire abantu, tubateerere omu ngaro z'amaani munonga. Amazima gari aha, ti kintu ky'okuzaanisa. Bahikire aha ekiro, boona baijwire efuufu. Chairman wanyu just gamba ekigambo kimwe muteeyanjura. Chairman wirira aho omu maisho. Erinnya yenze Mawejje Frank enze. Omugyenyi omukuru yaija kuteeka nimwe ekishushani. Nze administrator wa tiimu eno era ffe ekyatuleese wano tweet ya Genero yokka gye twalaba nti 14th ne 26th Mbarara kyekyatuleese ne tugula amafuta ne tuteeka mu piki okujja okubugiriza standby generator phase 4 electricity era 26 tulumba Mbarara, bwe tuva Mbarara tugenda kulumba Uganda yonna, tugenda kutambula eggwanga lyonna ng'aba bodaboda. Babalimba e Kampala gyetuli. Tiimu chairman oye! Tiimu Zaire oye! Tiimu MK oye! Tiimu Ambassador oye! DJ bateeremu eibaare ry'amaani barikugarukayo n'eky'amaani munonga. Thank you so much. Thank you so much. Mwasiibayo kurugaho kwonka mweterere omu ngaro z'amaani munonga munonga. Yes, banu bagyenda nitwenda kusiima Sarasini Security. Aba Sarasini Security muri Nkayi Security Company tubaterere omu ngaro z'amaani munonga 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 ahabw'okuba nibo baprovidinga security yoona. Sarasini tubaterere omu ngaro z'amaani. Thank you so much. Okay, yebare munonga. Ntakeesire tiimu erikukurataho munywani wangye Pole na na tiimu eya Mbarara Ebenezer 26 nibashaba mwemerere kandi Mbarara yoona ensi yoona nibeeta ahabw'okuba 26 ekija kutogota. So Pole na n'akakiiko koona mwebare ba Salima nimbareeba munonga ba tiimu Kibuuka nimbareeba. Thank you so much. Right about now nyine ekyeshongoro twakiire tiimu chairman ebaase kuba neija kunuya. Team chairman, DJ teeka eibaare, teeka eibaare, teeka eibaare, teeka eibaare. Tubategyereize kunuya. Yes. MC Kachina. Abantu abantu barikundira barakuza. Rukundize so much. Rukundira barakukundireho. Yes. Abantu baje.